Kasla bituen iti nasip nge Arabi nga aksilag mang tedlawak mang tedragsak rik na tibiyag isuda dagiti imuna akadua iti panagay ayamken panagdakel aging garik na ketpigsa amakabael huray pinasugnod banagdaita amang patiken relasyon tiyak kabsat awan makadupin patigman adi malipatan napnoti ayat ken kapadasan dagiti pasamak amapakay kaisaan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan manipud kinaubing agingga iti panaglakay agserbiya sa riket-ket kapigsaan at arigagay uray payada sumangbay aliday Kinapateg ti Kabsat dinto mapukaw uray pinasugnot banagdaita mang patiker relasyon tiyak Kabsat awan makadupir patigman adi malipatan napnoti ayat ken kapadasan dagiti pasamak amapagkay kaisaan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan napalpalik ti darangem ti danom tagserbi ti Kabsata salino mangted rekta tumulong sana sa pulen pamadayaw abayad kaligagong patigman adi malipatan napnoti ayat ken kapadasan dagiti pasamak amapagkay kaisaan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan patigman adi malibatan napnoti ayat ken kapadasan dagiti pasamak amapagkay kaisaan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan iti panaglabas tiempo nalakalaing amawatan